Mais ne faites donc point les choses avec peine. Et regardez un peu les gens sans nulle haine. À vous dire le vrai, les amants sont bien fous. Oh, ça n'ai-je pas lieu de me plaindre de vous. Mais vous n'êtes pas... Et pour ne pas mentir, n'êtes-vous pas méchante? De vous plaire à me tirer une chose affligeante? Mais vous n'êtes-vous pas l'homme le plus ingrat? Pour une autre saison, laissons tout ce débat. Et songeons à parer ce fâcheux mariage. Dis-nous donc quel ressort il faut mettre en usage. Messieurs, mesdames, applaudissez. Messieurs, mesdames, applaudissez. Tous gens, c'est assez. Je vous invite à venir demain souper avec moi. En aurez-vous le courage? Oui. J'irai accompagné du seul Scannarelle. Je vous rends grâce, il est demain jeune pour moi. Prends ce flambeau. On n'a pas besoin de lumière quand on est conduit par le ciel. La pauvre amante est seule, moitié morte, pâle, tremblante. Une douleur extrême la possède. Des heures, elle reste les yeux fixés à terre sans se connaître. Fallait-il être heureuse avant qu'être coupable? Et si de la haïr, amour, tu es capable, pourquoi l'aimer d'abord ?